milline mägironija? 2017 parim. Läks jah? Ei, väga ilus on siin. Ilus Lõuatõmme, Eesti parim 20 rekord ja siit tuli mitte ühtegi. Super töö. Ilus. Näita veel midagi, näita veel, mis sa suudad. Libe hea, jah. No tule natuke veel. No ja sinna. Teine mai 2020, Moose Mountain ja me suusatame. Tulid istuli vaadet nautima või? Peppu sai ka õiget, no on ikka jama. Päris hea vaade on, kus sa siin seisma jäid. It's way darker today. So people are like balancing up there and stuff in summer. It's pretty cool. Like, you see this and that. Yeah, you and me in a bottle of sunshine. Take a step back, don't you look back, my honey, now. Out with the breeze where the wind speaks in color. Are you okay? Yeah. Can I pose? Sense of these strange nights of summer. Hey, fat ass. It is a porcupine. What a crazy man, beautiful, beautiful world out there. It is, such a crazy. Ilm läks vähe soojemaks, ma elu läheb püksata suusatama. Beautiful world out there. Wow, that's so cool. Move my feet, breathe it all in, cause I'm all yours to keep. Ah, we're fine. I think we should just go down here. It's just a dance in your mind, dancing queen. What a crazy man, beautiful, beautiful world out there. It is, such a crazy man. Oh, thank you. We have to share. What a crazy man.
Nicely going. Good job. Beautiful world out there. I'm all yours to keep for now. Happy, sad, good, bad, all the in between. Life is just a dance in your mind, dancing queen. Väga hea, ma sain kaamera peale selle peale, et sa suusatada ei julge, et päästa alla täiesti tühjal maal. Such a crazy man. Ilus. Päike väljas, püsiv väljas, nagu öeldi inglise keeles. Ikka, hüppa sisse kohe suuskadega. I might buy them from the store. Spring skiing. They're so good. Tee proovi. Kuule, see on ju potentsiaalne pildi koht sulle. Siukse seina ääres sulle meeldib alati. Tea, ka siin kala küll saab, aga ka muidu päris ilus koht. Vaatame, kui rahtad on alles. Puhas. Really looks so bright, like the moon lights up the night. She's so smooth, she's so smooth. Ja või otsustas, et ei. Väga õige, hea otsus. Aasta esimene lõigutrenn läheb. Ülipalav, Mallu riietas ennast üle nii mustadesse pikkadesse riietusse. Ei jaksa rohkem. Aasta esimene jooksulõigutrenn tehtud. Jube.